Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. قال المصنف رحمه الله تعالى: فإن اختلف في قدر القيمة أو في التلف فالقول قول الغاصب أو في الرد فقول المالك. Nah, kita kembali dulu kepada pembahasan sebelumnya. Ini membicarakan tentang masalah perampasan. Seseorang merampas milik orang lain dengan cara yang tidak dibenarkan syariat. Dia mengambil barang orang lain dengan zalim. Nah, kemudian barang yang diambil itu apabila misalnya masih utuh, nyaman aja, bulikakan barangnya selesai. Bulikakan barangnya selesai. Nah, apabilanya sudah rusak, bila barangnya ini ada sesamaannya, bila ditimbang kawa timbangannya sama, bila ditakar kawa takarannya sama, tinggal tukarakan barang nang sama, ditakar seberapa kita merampasnya, imbah itu julung lawan pemiliknya, itu selesai. Nah, amun barangnya kadada sesamaannya bang, seperti HP, kendaraan, itu kadada sesamaannya sebenarnya, kada kau ditakar, kada kau ditimbang, itu hanya kawa dinilai. Nah, kalaunya barang yang hanya kawa dinilai semalam, maka berapa waktu inya merampas, seandainya misalnya nilai ada seseorang merampas kendaraan, kalau kadosa kendaraan lah, seseorang merampas kambing orang lain, lalu kambing ini di tangan si perampas itu selama 5 bulan. Jadi inya misalnya merampasnya bulan Syawal, Zulqaidah, Zulhijjah, Muharram, Safar. Sampai bulan Safar kambingnya ini dibulikakannya. Nah, bilanya kambingnya masih utuh, bulikakan kambingnya, aman sudah. Bila kambingnya sudah kadada lagi, sudah disembelih, sudah dimakan, maka pada saat bulan Safar itu inya wajib misalnya membulikakan harga kambing. Tapi harga kambing tadi bukan harga kambing bulan Safar. Bukan. Tapi harga kambing di bulan-bulan nang waktu itu harganya larang, paling larang. Jelas kan kambing paling larang tuh bulan Zulhijjah. Kenapa? Karena orang waktu itu berkorban. Nah, kambing bulan Zulhijjah itu harganya bisa melonjak sampai 4 jutaan. Kalau kambing dijual di bulan Safar itu, atau kambing dijual di bulan Syawal itu paling 2 jutaan. Jadi inya wajib ganti rugi bukan bulan Safar tapi bulan Zulhijjah. Nah, harganya berapa? 4 juta. Nah, kemudian di sini pulang nih. Ada juga pulang tambahan di sini jadi sidin. Seandainya inya merampas kambing orang bulan apa ya lah? Anggap aja nih bulan ini, bulan Rabiul Awal. Bulan Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban. Sya'ban hanya diganti ruginya. Nah, selama 6 bulan lawan inya, bulan apa nih? Bulan Jumadil Akhir itu kambingnya belamak. Kambing lamak dengan kambing kurus tuh harganya beda. Sekalinya sampai bulan Rajab atau bulan Sya'ban tadi kambingnya bekurus, pulang rahatan kambing nang bekurus tuh disembelihnya, dimakannya sekeluargaan.
itu wajib ganti rugi dengan harga kambing lamak di bulan Jumadil Akhir tadi. Pokoknya ambil harga paling larang, ini hukuman bagi orang yang merampas milik orang lain, ini aturan agama. Nah, kemudian di sini apabilanya orang nang merampas dan orang nang pemilik barang ini terjadi perselisihan. Terjadi perselisihan ini fi qadril qimah, dalam urusan menentukan harga. Jadi misalnya telah munnya merampasnya itu bulan apa? Bulan apa tadi telah bulan ini, bulan Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Rajab, Sya'ban, bulan Sya'ban diganti ruginya nih. Nah, ini kan nang tahu barang itu larang atau kada, nang tahu barang itu lamak atau kurus, itu kan nang merampas karena kambingnya itu di tangan si perampas. Jadi misalnya kayak ini, ujar nang ampun kambing kutu bulan Jumadil Akhir harganya tuh 5 juta. Kado ada ajar. Kambing pian ini waktu bulan Jumadil Akhir tuh masih kurus bener, ini kada payu 5 juta waktu ulun sembelih tuh. Bah, nak kada percaya. Nah, itu nang diambil perkataannya perkataan nang perampas. Jadi untuk menentukan harga itu si perampas nang lebih diutamakan, bukan si pemilik. Nah, beda halnya kalaunya bulan yang dilalui itu ada bulan Zulhijjah, bulan haji. Ini sudah sepakat semua orang bilanya bulan haji kambing itu larang. Jadi mun misalnya ujar ampun kambing waktu bulan haji harganya melonjak 5 juta nih, pasti sudah. Karena kau bekotik lagi sudah sih perampas nih, karena memang dasar waktu itu larang. Nah, awapit talab atau jesiden apa ngarannya nih lah, pada menentukan tanggal rusaknya, tanggal disumbalihnya. Jadi misalnya ujar misalnya nih lah merampas kambing bulan Syawal. Nah, kemudian bahnya merampas kambing bulan Syawal lalu menghilangkannya bulan Zulqa'dah. Kemudian inya mengganti rugi bulan Zulhijjah. Bulan Zulhijjah diganti ruginya. Nah, di sini jesiden kalau misalnya ujar ampun kambing ikam menyembelihnya itu bulan Zulhijjah. Bulan Zulhijjah itu waktu harga naik. Ujar ampun nang perampas kambing kada, kami menyembelihnya bulan awal Zulqa'dah itu masih murah lagi harga kambing. Nah, itu siapa nang dimenangkan perkataannya? Itu perkataan si perampas. Au piradi faqaulul malik. Atau dalam urusan sudah membulikakan itu perkataan pemilik. Ini maksudnya apabila terjadi perdebatan antara pemilik barang dengan orang yang merampas di pengadilan. Jadi ketika ujar si perampas ulun sudah membulikakan, ujar si pemilik belum, kada ada membulikakan apa-apanya, maka dimenangkan perkataan pemilik bahwasanya itu belum dibulikakan. Nah, kemudian berikutnya wa in raddahu naqisal aini awil qimati li'aibin aw naqisahuma daminal arsh. Apabila perampas barang milik orang lain tadi, misalnya kita contohkan yang nyaman merampas kambing, dia merampas kambing orang lain, kemudian kambingnya dibulikakan. Kambingnya ini dibulikakan. Nah, sekalinya kambingnya ini dibulikakan kada utuh lagi. Buntutnya kah hilang atau batisnya kah subalah panggal pincang jadinya. Nah, ini nang kayak apa? Barangnya dibulikakan, cuman ada cacat tadi, ada napa kurang utuh, apa jadi kita tuh batisnya sebelah panggal. Nang kayak apa? Dominal ars, maka si perampas wajib mengganti rugi seharga batis kambing itu berapa. Jadi cara ganti ruginya tuh kayak ini. Kambing normal harganya 3 juta. Kambing pincang harganya 1.700.000. Berarti ngarannya si perampas ini berapa wajib mengganti? Mun kambing normal 3 juta dikurangi 1.700.000, berarti ini mengganti 1.300.000. Nah, wajib tuh mengganti 1.300.000. Awil qimah, atau misalnya dibulikakan kambingnya lalu harganya berkurang.
harganya berkurang gara-gara ada cacat. Nah, misalnya kambingnya asalnya lamak lalu berkurus, maka wajib mengganti rugi ke kelamakannya tuh. Nah, karena misalnya kan kayak ini, kalau kambing lamak harganya bisa 3.700.000, kalau kambing kurus pas dibulikakan ini harganya paling 2 jutaan, berarti wajib mengganti rugi 1.700.000 gara-gara kambingnya menjadi kurus. Atau keduanya, maksudnya tuh ada cacat di awaknya dan ada kurang di harganya. Sudah asalnya kambingnya sing lamakan, sekalinya pas dibulikakan hilang batisnya sebuting, beh itu kambingnya sing kurusan. Nah, kalau harga kambing nangka ini paling harganya tertinggal 700.000 aja lagi. Kalau harga asalnya berapa? 3.700.000. Berarti orang ini wajib mengganti 3 juta membulikakan tadi kayak itu, Bang. Nah, ini cara taubatnya orang nang merampas milik orang lain. Artinya wajib mengganti rugi bilanya ada kekurangan. Kadang nang asal julung-julung ulun sudah lah menjulung dia berilaan ajar kada kawa kayak itu. Harus bujur-bujur diganti rugi kekurangan barang milik orang lain nang ada di wadah kita. Nah, wa inna qasatil qimatu bin khifadis si'ri faqad lam yalzamhu syai'un. Nah, apabilanya kambing yang diserahkan oleh si perampas tadi dalam keadaan utuh, kemudian pulang merampasnya tuh kada sampai sebulan. Ya kalau lah misalnya ini merampas bulan akhir Zulqaidah dirampasnya, imbah itu hari ke-18 Zulhijjah dibulikakannya kambingnya normal sehat, kemudian lamak masih kadada jadi masalah, kadada apa-apa tuh. Nah, kayak itu kambingnya lalu dirampasnya bulan Zulqaidah, dibulikakannya tanggal 18 Zulhijjah. Ini kan melewati waktu orang berkurban. Kan kalau harga dari tanggal 1 Zulhijjah sampai tanggal 10 itu kan melonjak tuh harga kambing, itu bisa 5 jutaan mon kambing nang lamak kayak itu. Nah, kemudian dibulikakannya tanggal 18 Zulhijjah. 18 Zulhijjah ini sudah turun harga. Lalu dibulikakannya kambing tadi. Nah, ini kambing pian mohon maaf ulun berilaan lah ulun ambil kambing pian. Nah, nang kayak Pak, maka jasidin tidak ada kewajiban ganti rugi sedikit pun. Kalau misalnya kamu tahu lah kambingku ini yakannya di dalam kekuasaanku, ujar si pemilik, kambingku ini bisa payu 4-5 jutaan ku jual sekarang ikam 18 Zulhijjah membulikakan ini paling 3 jutaan aja lagi, ganti rugi 2 juta. Nah, ini kada kawa karena kambingnya dikembalikan dalam keadaan normal tanpa kurang cacat sedikit pun, aman. Nah, kemudian wa in kana lahu manfaatun, apabilanya misalnya barang nang dirampas ini ada manfaatnya. Manfaat itu maksudnya sesuatu yang bisa dijadikan jasa sewa, itu manfaat. Anggap aja misalnya lah kita bisi kuda ini kalau disewakan sehari bisa sampai kulihan duit misalnya 500.000 nang kuda-kuda nang tuh. Nah, di mana di Murjani itu ya, kalau lah itu kan bermain di situ sehari pamannya bisa aja dapat 300.000 sampai 500.000, ya kita bersihkan 300.000 lah. Nah, kemudian kuda sidin itu dirampas orang. Dirampas orang, disimpani orang, kemudian sampai berapa 10 hari hanya dijulung orang, dibulikakan orang kudanya tadi dalam keadaan utuh dan sebagainya. Ini kan kuda ini beranai berapa? 10 hari. Harusnya dalam 10 hari kuda ini begawi. Berapa begawi dalam 10 hari? Anggap aja misalnya dalam sehari inya kuliah 300.000. Berarti ngarannya amun misalnya inya ini dicuri sampai 10 hari, wajib tuh mengganti nang merampas ini 3 juta. Atau misalnya Gojek ini atau paman kurir sama aja menggunakan sepeda motor sidin untuk mengojek atau membawa paket-paket nang pesanan orang. Dirampas sepeda motornya selama 5 hari, sedangkan sidin gawian kurir itu begawi kurir, wah ini menjanjikan bener sehari itu 100.000 pian kurir. Ya tadi ulun asa miris membaca
ketika ada seorang yang hafiz Al-Qur'an, ya tamat sudah belajar Quran, menghafal Quran, kemudian diangkat menjadi guru di sebuah tahfiz, sekalinya gajinya cuma 1 juta. 1 juta gaji. Limbah itu karena merasa kekurangan ini ampih ditahfiz. Mbak Bapak jadi kurir gajinya 3 juta, sehari 100.000. Baik jadi kurir ya kalau lah daripada mengajar. Seorang perlu juga kan memakmurkan diri sendiri, apalagi belum kawin, baik mengumpulkan duit ya Allah lah. Jadi julun nih ini lebih bagus daripada mengajar, meskipun kan khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamah ya kalau, tapi mun kita perlu hendak duit juga ya sudah, baik jadi kurir, tapi hafalan harus tetap dijaga juga kan. Hafalan Quran biasanya orang yang sudah begawe ini hafalan Quran tuh banyak hilangan. Nah, munnya jadi kurir, lalu inya 3 hari kada kau begawe gara-gara sepeda motornya dirampas, tuh wajib tuh ganti rugi 300.000 orang nang merampas karena inya kada begawe waktu itu. Nah, habis. Nah, jadi jasidin inya wajib ganti rugi harga sewanya itu lil muddatil lati qama fi yadihi sawaun untufi abihi amla atau intafa abihi amla. Jadinya wajib mengganti rugi selama waktu barangnya di dalam kekuasaannya, sama ada inya manfaatkan barang nang sepeda motor tadi atau kada, pokoknya wajib ganti rugi selama 3 hari tadi misalnya dirampas di tangan inya sepeda motornya. Nah, lakin la yalzamuhu mahrul jariyatil maksubati, tetapi di sini kada wajib membayar mahar seorang jariyah yang dirampas. Jariyah ini maksudnya budak perempuan. Jadi kayak ini dulu, budak perempuan ini kita zaman sekarang kada ada budak Jopang ya kalau lah, jadi kada terlalu dibahas, kada usah dibahas gin. Kita lewati aja, nah, kita baca nang sanu aja, illa ayyataha wa hiya ghairu mutawaah, kecuali budak perempuan yang dirampas tadi ditutoinya oleh nang tukang rampas, dan si budaknya tadi kadahapun maksudnya itu diperkosanya. Nah, ini kalau diperkosanya wajib bayar mahar. Maharnya mahar apa? Mahar memanfaatkan luang itu. Makanya kan di dalam hukum fikih kita ini, seseorang yang telah melakukan persetubuhan, ini kayak ini, pemerkosaan lah. Kalau pemerkosaan itu kan lain zina. Kalau zina itu suka sama suka, biniannya suka, bapacul selawar, bapacul kutang ya kalau lah, lalu memberikan apa nanggit inya lawan lakiannya, itu lakiannya hakun juga, itu zina ngarannya. Nah, kalau pemerkosaan tuh biniannya kada mau, lakiannya nang memaksa, lalu terjadilah memasukkan alat kelamin ke dalam alat kelamin, diperkosa biniannya tadi. Nah, itu nang memerkosa wajib bayar mahar misil, wajib tuh. Berapa? Munnya bebinian nang diperkosanya ini ternyata inya ini munnya kawin itu dijujur ulang sekitar 60 juta, maka wajib nang memerkosa ini bayar 60 juta, wajib. Kada tuh wajib bayar 60 juta. Nah, ada wadah kita ini kada diberlakukan kayak ini, di penjara aja, dilaporkan di penjara, harusnya ganti rugi 60 juta. Memecah bujang orang tuh ya Allah. Nah, lewati aja kita. Nah, kemudian di sini Sidin menjelaskan wal misli huwa ma hasarahu kailun aw waznun kal hububi wan nuqudi wa ghairi dzalika. Nah, barang misli itu nang kayak apa gerang? Barang misli apabila barangnya itu dirampas, itu barangnya yang kawa dibatasi dengan timbangan dan takaran. Macam baras itu kan bisa ditakar, bisa ditimbang, karena baras itu sesuatu yang apabila ditumpuk-tumpuk inya tuh kada banyak anginnya, kada banyak kenapa ya tadi ruang kosong kada banyak. Beda kalau mangga lawan limau tuh kada kau ditakar. Nukar mangga selitar kada kawa, nukar limau selitar kada kawa, karena ketika ditumpuk-tumpuk inya itu ada ruang kosong di antara tumpukan itu. Nah, itu hanya kau ditimbang aja.
Lalu kita misalnya mengambil mangga orang sekitar 15 kilo. Nah itu wajib mengganti mangga 15 kilo. Mengambil 5 orang 15 kilo wajib mengganti 5 orang 15 kilo. Itu maksudnya barang misli. Atau wanokot barang nang ada harganya seperti emas dan perak. Emas itu kan kalau ditimbang ya kalau lah 1 gram, 2 gram, 5 gram, 10 gram kalau ditimbang. Nah wal mutakawam ghairu zalika, dan barang yang mutakawam ini barang yang bisa dinilai. Barang yang bisa dinilai seperti sepeda motor, mobil, HP, ini barang-barang nang kada kau ditakar, kada kau ditimbang, tapi hanya bisa dinilai dengan harga. Apabila kita mencuri atau merampas barang orang lalu bertaubat anak membulikakan, barangnya sudah hilang kada ada lagi, sudah rusak, maka kita membulikakan tuh harganya aja. Harga pasarannya berapa, nang waktu larangnya. Nah, Sidin mencontohkan di sini seperti hewan, sapi, kambing, kucing misalnya. Kalau kucing itu kan kucing barang nang boleh dijual juga apabila memang bermanfaat, itu boleh dijual. Lain anjing, mun anjing itu kada kawa, karena anjing itu barang nang kadesah diperjualbelikan. Wal mukhtalati kal harisati wa ghairi dzalika, dan barang-barang yang sudah dicampur. Barang-barang yang sudah dicampur itu seperti sop. Nah itu mun orang berjual sop misalnya, atau kuah rawan orang sepanci, ya Allah lah, kita hancur ya, kita ambil, mbah itu kita ruak ke sungai, kita buang. Nah itu kada kawa, itu diganti dengan kuah rawan harus diganti dengan harga berapa. Harga kuah rawan sepanci itu ulun modalnya jadinya 300.000, nah ganti 300.000. Pokoknya dzalika, meskipun kan di dalam kuah rawan tuh ada isi parut sapi, ada daging, ada kucambah misalnya, itu kan sebenarnya barang-barang yang kau ditakar dan ditimbang, tapi karena dicampur itu sudah di luar daripada barang misli. Nah kemudian habis sudah. Nah ini kita masuk pulang pembahasan tentang masalah apa bahasa kitanya itulah efek domino daripada perampasan. Wa kullu yadin tarattabat ala yadil ghasibi fahiya yadu dhamanin sawaun alimat bil ghasbi amla. Nah, setiap tangan yang melewati tangan perampas, maka orang yang melewati tangan perampas ini, tangan berikutnya itu adalah tangan yang wajib ganti rugi, sama ada inya tahu bahwasanya itu ghasab atau kada. Nah, palil maliki ayyudham minal awala wasaniya, dan si pemilik barang itu bisa meminta ganti rugi kepada orang nang pertama atau orang nang kedua. Nah, ini kita contohkan kayak ini. Hujan kah? Kada kalau. Nah, jadi kayak inilah. Ini misalnya ini si A merampas kambing. Kemudian setelah si A merampas kambing, lalu si A ini menjulung kambing kepada si B. Nah, ini kan tangan pertama merampas. Tangan kedua nih berarti hukumnya apa? Hukum merampas juga jadi siden. Nah, tapi hukum merampas hukum tangan kedua ini kan sama ada inya tahu bahwasanya kambing ini kambing rampasan atau kada tahu kambing ini kambing rampasan. Apabila si tangan kedua ini dia menerima barang rampasan dari si A itu dengan cara akad nang ada ganti ruginya. Nah, di sini akad nang ada ganti ruginya tuh dua lah, seperti inya merampas juga. Jadi ini misalnya nih si A ini merampas kambing orang, sakanya kambing si A ini dirampas pulang oleh si B. Kambing nang hasil rampasan dari ini misalnya si A pemilik kambing, si B merampas kambing si A, lalu si C pulang merampas kambing nang rampasan si B tadi, dirampasnya oleh si C. Nah, ini jasidin si C ini
itu dia ini bilanya kambing ada di tangannya wajib ganti rugi juga. Nah, si A pemilik kambing asli itu bisa minta ganti rugi kepada si A atau si B. Kenapa? Karena si B ini itu dia adalah kepanjangan tangan daripada si C nih, kepanjangan tangan daripada si B yang merampas kambing si A tadi. Nah, atau jersiden si B itu merampas kambing si A, kemudian si B ini meminjamkan kambing tadi kepada si C. Atau misalnya ini merampas kendaraan orang, si B merampas kendaraan orang, lalu si B ini meminjamkan kendaraan orang tadi kepada si C. Ini pun sama. Ini ganti rugi kepada si A boleh, kepada si B boleh. Bilanya sudah jersiden menagih kepada si B, maka kada boleh lagi menagih kepada si A. Bilanya sudah menagih kepada si A, bilanya sudah menagih kepada si C, kada boleh lagi menagih kepada si B. Bilanya sudah menagih kepada si B, maka si B boleh menagih kepada si C. Apa ngarannya, uang ganti rugi nang gara-gara perampasan nang rusak tadi. Nah, ini agak sedikit anulah rumit lah ya, kalau lah kita lewati aja gen. Nang paling nyaman sudah bilanya ada orang merampas gitu nang ganti rugi sudah. Itu kayak itu aja. Cuman kesimpulannya kayak ini, bilanya misalnya telah ada orang nang merampas kendaraan kita. Ini kita bisi kendaraan dirampas oleh si B. Si B yang merampas ini bilanya inya menginjamakan kepada si C ini umpat ganti rugi. Bilanya si B ini bukan menginjamakan tapi menitip. Nah, menitipkan. Nah, titipan ini kan bukan kekuasaan ganti rugi, ini amanah. Titipan itu kan amanah. Jadi kalau si B yang merampas kendaraan kita tadi itu inya menitipkan kepada si C, maka si C ini kada kena ganti rugi. Si B juga tetap yang ganti rugi. Kenapa? Karena inya hanya seorang yang menerima titipan, bukan menerima pinjaman dan sebagainya. Itu ringkasnya lah di sini. Nah, habis. Kemudian wa in ghasaba kalban fihi manfaatun, apabila seseorang merampas anjing yang ada manfaatnya. Jadi kayak ini dulu, nah ini supaya kita beritahu lah. Anjing itu, seseorang yang memelihara anjing bukan untuk berburu, bukan untuk melacak, bukan untuk menjaga kebun dan sebagainya, itu makruh. Bilanya memelihara anjing. Bahkan ujar Rasulullah itu dikurangi amal ibadahnya tuh sakirat. Ada nama dahakan 2 kirat dalam riwayat hadis. Sakirat itu sebesar gunung Uhud. Mun pian bisa umrah itu gunung Uhud tuh itu gara-gara kita memelihara anjing atau bisi anjing nang bukan untuk berburu, bukan untuk menjaga kebun, menjaga rumah, bukan. Itu dapat napa? Memelihara anjing aja napa, anak untuk nang hiasan-hiasan aja itu kada boleh. Nah, apalagi pulang anjingnya di dalam rumah. Anjingnya di dalam rumah itu malaikat kada mau masuk ke dalam rumah. Karena itu anjing Ashabul Kahfi itu kan wakal buhu basitun zira'ihi bil wasit. Anjingnya Ashabul Kahfi itu dia berada di mulut gua, di pintu gua, di luar kada umpat masuk. Dia adabnya anjingnya Ashabul Kahfi ini kada umpat masuk ke dalam gua. Kenapa? Karena mula anjing masuk ke dalam gua, malaikat kada mau masuk. Siapa kena nang membolak-balik akan awak buan Ashabul Kahfi guring selama 300 tahun. Amunnya awak mereka kayak ini aja kan, itu bisa dimakan tanah belakang. Darah bisa menggumpal di situ-situ aja. Karena itu malaikat nang membolak-balik akan awak para Ashabul Kahfi. Bilanya anjing masuk ke dalam, kada kawa malaikat masuk. Nah, kalau inya maingu anjing untuk keperluan misalnya berburu, pelacak, itu kada apa boleh. Boleh dan tidak dikurangi dari pahalanya itu nang 1 kirat tadi sebesar gunung Uhud. Dan kada haram asal pulang anjingnya itu di luar, jangan dimasukkan ke rumah. Namun dimasukkan ke rumah ya malaikat kada mau masuk pulang kayak itu. Nah, ada anjing di dalam. Jadi mengharaga anjing itu di luar aja.
suruhnya jaga rumah misalnya dan sebagainya. Nah, jadi orang ini merampas anjing. Anjingnya itu ada manfaat. Manfaatnya apa? Ya jaga kebun, jaga rumah, misalnya apalagi berburu, melacak. Nah, anjing polisi misalnya di anu pengaruhnya dirampasnya oleh tentara. Ya kalau lah mun sipil kada kau merampas anjing polisi bahaya nih. Ini tentara yang merampas misalnya anjing polisi. Ada manfaatnya. Lalu apa? Lalu apabila misalnya anjingnya masih utuh, kada mati, kada hilang dan sebagainya, itu wajib memulihkan. Wajib memulihkan kada kawa kada. Kenapa? Karena ini ngarannya bahasa kita, bahasa Arabnya adalah ikhtisas. Inya ada harta milik, sesuatu barang yang bisa kita miliki itu harus napa? Bukan najis dan sah diperjualbelikan, itu bisa kita miliki. Nah, kalau barang itu najis, itu kada kau dimiliki, tapi bisa diikhtisas ngarannya. Ikhtisas itu milik kita secara khusus, tapi bukan dimiliki lah tuh ya, sebutannya ikhtisas lah istilahnya. Nah, anjing ini kan ikhtisas kan, dia ada manfaat, jadi seseorang bisa memilikinya untuk memanfaatkan. Dicuri atau dirampas bolehkan bila masih utuh. Bilanya mati pang anjingnya, maka jasiden kada wajib mengganti rugi. Kenapa? Karena anjing ini bukan barang yang dihargai. Jadi kada wajib misalnya kita mengganti rugi barang apa anjing tadi dari pemiliknya. Atau jilda mayitatin, atau orang ini merampas kulit bangkai. Kulit buaya kah, atau kulit harimau kah, kulit singa kah, ini kan kulit bangkai nih dirampas. Ini kulit buaya itu kan kalau belum disamak tuh najis masih. Kulit buaya, kulit ular tuh kalau belum disamak, kalau belum dibersihkan nang apa yang kotor-kotornya dari kulitnya tadi, itu masih najis dan haram, tidak sah diperjualbelikan. Tapi kalau sudah disamak, kulit buaya disamak lalu jadi tas Hermes, tas Gucci, tas Louis Vuitton, ya kalau lah macam-macam nih. Nah, ini apa nih? Sah apa halal. Atau jadi dompet lalu kita simpan dalam kantong, kita bawa sembahyang, sah sembahyang kita, karena itu bukan najis lagi, itu sudah disamak, boleh. Nah, lalu wajibkah kita membelikan kulit buaya orang yang kita curi tadi? Wajib kita membelikan. Tapi mun kulit buayanya misalnya kebakaran pang, hilang, hangus, kada wajib kita mengganti. Kada wajib kita mengganti. Lain mun kulit buayanya sudah disamak, nah itu wajib mengganti rugi. Itu menjadi milik, itu harta, jadi harta berharga jadi milik orang. Kalau kita mencuri misalnya di Paris itu di perusahaan Louis Vuitton situ, ya kalau lah kita curi, itu wajib miliaran ganti ruginya gitu. Aw khamran min zimin. Nah, atau kita mencuri khamar. Khamar itu minuman keras, topi miring kah, ya kalau lah Malaga kah? Malaga. Ya ini ada kawan ulun beponselan. Jadi ini kan bahari orang kelakuan nang kayak itulah Jadi karena bilanya ulun ada rusak HP itu pasti ke counter inya tuh gratis saja baiki biasanya rejen nang kada terlalu parah kata nah. Jadi ada nang datang man dia berapa HP ini jar? Harganya nih kan 2.100.000 nih, Oppo Reno apakah 2.100.000 jar. Sekalinya menawar nang nukar nih kawakah 1.200.000 saja jar, jauh bener menawar. Jadi jarang kawan nang berjualan nih, kecuali aku minum Malaga dulu hanya bisa terjual gini, artinya dalam keadaan kada sadar bisa terjual gini ya kalau lah. Amunnya dalam keadaan waras-waras kada mungkin terjual gini harga seitu kayak itu. Nah, lalu kita rampas Malaga tadi dari orang kafir nang berjualan, Cina nang berjualan, kita ambil, kita sweeping diambil. Nah, kalaunya dari orang kafir, ini kan orang kafir itu boleh aja kalau lah meminum minuman keras tuh halal sebenarnya bagi inya.
baginya karena nya kada ada aturan hukum agama kayak itu dalam urusan syariat. Tapi kan dalam urusan akhirat ini tetap wajib napa kada boleh mabuk-mabukan. Lalu kita ambil maka wajib kita membulikakan. Ini nang bebuhan nang seweping napa anu rumah-rumah nang anu nih napa ngarannya nang toko-toko nang berjual minuman keras nih nah asalnya berjualan sesama inya ya kalau lah itu napa dibulikakannya sedih di sini. Nah, cuman di sini maksudnya itu bukan masalah topi miring atau malaganya lah. Di sini maksudnya Jasidin khamarnya itu bukan untuk diulah mabuk, tapi untuk diulah cuka. Kan khamar itu anggur kita parah. Setelah kita parah, ini kan ada kena didiamakan sebulan ya kalau lah ini apabila dia makan sebulan ini jadi anu nih jadi khamar. Bilanya diminum mabuk. Kita dia makan sebulan lagi itu jadi cuka, itu halal. Itu kada najis lagi. Asalnya khamar kemudian menjadi cuka itu kada najis lagi. Macam dahulu Abah Ulun kan sidin berusaha apa ngarannya tuh nang aren ada kalau banyu aren atau bolah gula habang tuh nah kalau di sini kan kita menyambat banyu lahang ya. Nah Abah Ulun dahulu wah ini ampih bang sudah sidin tapi kalau lagi benaik-naik dahulu Abah Ulun berusaha gitu lawas sudah sidin berusaha mulai ulun sekolah mau ongkosi ulun pakai nang banyu gula habang itu aja kan jadi sidin tuh dahulu anu maulah anu bilanya misalnya telah ada 5 liter dibuat di dalam botol-botol tuh nah itu gesen maulah cuka ditutup jadi didiamkan selama 2 minggu seminggu itu berbentuk napakah tuh kayak khamar tuh seminggu kemudian jadi cuka nyaman mencokan legend tuh makan anu ya kalau pakai timun pakai bilungka dan sebagainya nah itu terhormat ngarannya anunya khamarnya itu apabila kita mencuri itu wajib dibulikakan cuman apabila misalnya hilang nih anunya terbalikkah khamarnya nah hendak diulah cuka itu napa kada wajib ganti rugi. Tapi kalau misalnya khamar dasar hendak diolah khamar ya kayak malaga tadi. Malaga topi miring apa segala macam itu kita ambil wajib kita hancurkan dari orang kafir maupun orang Islam karena ini merusak akal. Nah, fa in dubighal jildu aw takhallalatil khamratu fahuma lil maghsubi minhu. Apabila misalnya kulit buaya nang kita rampas tadi, nang dirampas orang lah jangan kita nang merampas ya Allah. Kulit buaya nang dirampas orang tadi disamaknya lalu jadi apa ampih najis karena kulit buayanya itu bilanya sudah disamak hilang berataan nang apa nang bahasa kitanya tuh nang bau-baunya apa segala macam itu sudah halal sakalinya dibulikakan kepada pemiliknya. Nah jar ulun merampas kulit buaya pian semalam. Nah sekarang ulun bulikakan ke pian dalam keadaan kulit buayanya itu bagus. Nah apakah pemilik kulit buaya ini wajib bayar upah menyamak lawan si perampas? Oh kada jasidin kada wajib. Itu milik bilanya sudah disamak tuh ya milik pemilik aslinya sudah kada perlu bayar. Atau tadi cuka khamar sudah jadi cuka bolehlah anu bayarlah gara-gara mau ulahkan misalnya inya nih mau ulahkan jadi cuka bayar kada wajib bayar lagi itu sudah milik orang nang dirampas atau pemilik aslinya. Nah habis sudah kita membicarakan tentang urusan rampas merampas. Nah sampai di sini ada pertanyaan lah ya. Kita menggunakan sandal yang serupa, tapi tidak sama. Nah, Terkadang sandal kita ini ya cuma tertinggal sandal orang tapi mirip sama warnanya. Tapi kita yakin itu bukan sandal kita. Jangan kita boleh peduli. Tujuannya sudah ada orang yang kulit. Cuma itu. Apa itu? Karena kita bawa kulit. Karena kita berarti barang kita yang
merampas tadi. Maaf ya dari mungkin dari para polisi. Jadi begini, kan terkadang rampasan di jalan raya ini, contoh sepeda motor. Kemudian karena surat-surat tadi kurang lengkap, main dirampas kita di Polres. Dengan di Polres tadi menunggu kelengkapan tadi yang mungkin karena ini kita nggak tahu berbulan-bulan, tahun-tahun. Kemudian maaf ini yang sering terjadi, terkadang rampasan ini dipinjamkan pakai terhadap kekawanan seorang tua. Ya. Jadi untuk yang pertama tadi adalah masalah sandal nih. Jadi ulun keingatan abah guru sekumpul waktu di pengajian sidin sore minggu. Jadi aja sidin nih. Waktu itu ulun rasanya duduk di gang bersama. Karena ulun ketujuh duduk di gang bersama tuh kena mbahnya tuntung, mbahnya parak tuntung kena disuruh orang nasi. Nah, jadi kan nangaran pondokan nih kalau mencari nang bemakanan aja nya kada ada bisi duit hendak nukar nasi. Nah, jadi jasidin di antaranya nang maling sebujur-bujur maling nih. Ini maling nang sebujur-bujur maling, inya tahu bahwasanya jasidin sandal itu lain sandal inya. Tapi karena dianggapnya ini behurupan non sandalnya tak huruf, diambilnya, dibawanya bulik, misalnya dipakainya. Nah itu jadiin maling nang sebenar-benar maling, artinya meskipun itu kita yakin orang tak huruf dan kita yakin itu bukan milik kita, tetap jangan dipakai. Nah, nang ulun contohkan lagi ada guru Zarkasi orang kampung Melayu lawas pang sudah sidin meninggal, sidin mah ajar Darussalam juga. Sidin ini pernah ke Masjidil Haram, kemudian bulik dari Masjidil Haram sampai ke hotel kan bersandal. Bah pian yang pernah ke situ ya kalau tahu ya kalau lah mun kada bersandal bulik nih hangus batis nih. Bulik sidin hangus batis sidin nih. Sawat hangus batis sidin nukar sandal dulu ke toko cuma sawat hangus batis sidin. Lalu apa? Lalu orang hotel nih menakuni, kenapa? Kakawanan sidin di hotel. Kenapa pian? Jadi takutnya bersakit-sakit diri, artinya nih hangus batis nih jasana nih. Iya sandal kok jasidin diambil orang. Ada aja kalau sandal nang lain itu sama aja juga sandal umum aja jumunnya tapi huruf itu pasti orang. Aku kada wani jasidin aku hakun hangus di dunia daripada batisku hangus di akhirat. Nah itu orangnya dasar warak, sidin orangnya hidup biasa aja kayak itu nah. Nah jadi supaya kita menjaga diri daripada itu ya jangan naik. Cuman itu dulu bagi orang yang bertasawuf lah. Bagi orang yang misalnya tahlah ya meskipun berpikir juga tetap aja juga itu napa itu milik orang. Cuman biasanya adat istiadat pulang kita pakai. Ini biasanya nih bilanya tertinggal nih sudah sandal koni pasti ya kalau pasti ada nang tapa huruf kayak itu nah orang nang kada sengaja membawa. Nah ya pasti seandainya seandainya kita pakai juga orang nang kada sengaja membawa tadi tiba-tiba mencari lalu sampai ke rumah kita mengambil sandal itu pasti mereka memaklumi. Nah, memakluminya mereka itu bisa jadi senjata bagi kita untuk berhadapan dengan Allah Ta'ala bahwasanya ya Allah pemiliknya ya Allah ya kenapa juga gitu tuh. Nah, itu aman aja. Itu kita saling jadi bahasa kitanya tuh tasawufnya jangan makai, cuma ketika kita tetap memakai, tasawufnya bagi orang yang ketinggalan sandal tuh harus merelakan nah astagfirullah tapahurupam sudah sandal. Ya kalau lah tapahurupam sudah sandal tabau sandal siapa undang ini jarang misalnya nih maka acara maulid biasanya orang-orang jauh datangan ada nang bulik ke Matapura misalnya tapahuruf membulikakan ke sini kan bingung mencari ampun nih kada mungkin pengumuman. Nah itu orang nih harus merelakan sandalnya bila dipakai orang nang tapahuruf nih tuh. Nah itu caranya pulang nih jadi kalau misalnya ya kalau lah kita nang tapa huruf sandal lawan orang kita berdahulu ambil sandal orang nah tapa hurufam. Nah itu andak di hati kita mudahan pemilik sandal ini rela dengan apa nang kita ulun juga rela sandal ulun itu dipakai oleh pemilik sandal nang tapa huruf ini. Nah itu saling berela-relaan jarak jauh
tanpa ketahuan gitu kan Pak. Itu caranya supaya kita aman. Nah, yang kedua tadi masalah polisi merampas itu kadada anu Bang, kadada halalnya gitu. Nah, mun merampas ampun orang dan memang itu dasar apa ngarannya hanya dugaan, inya kan kayak ini dulu. Setiap orang yang memakai kendaraan itu adalah miliknya. Itu dulu kaidah asli. Kaidah aslinya setiap orang yang memakai kendaraan itu adalah miliknya. Itu kaidah asli. Nah, apabila misalnya polisi ini merampas kendaraan yang surat-suratnya itu kadada, nah itu dia boleh merampas, itu batasnya napa? Itu harus menakuni dulu pengakuan ini bujur milik ikam kah, bujuran milik ulun, adakah anu buktinya misalnya ya kalau lah. Nah, kami tahan dulu 3 hari, bilanya ikam kada kau mendatangkan bukti berarti ini lain miliknya. Jadi harus ditahan dulu 3 hari di situ. 3 hari ditahan sampainya datang membawa bukti. Ternyata buktinya kadada, maka itu harus ditahan selawasan dulu. Dan itu kada boleh dipakai. Mun hendak memakai boleh, tapi untuk keperluan supaya kendaraannya jangan rusak. Kan kalau kendaraan itu kada dipakai, misalnya sampai sebulan itu bisa rusak. Jadi untuk supaya aman dipakai lang sedikit-sedikit. Sedikit-sedikit aja. Jangan terlalu nang misalnya karena ada polisi ya kalau biasanya pakai mobil orang tuh beli ke rumah nah HRP orang nang karena sita nih dipakainya sampai 2 hari 2 malamnya sampai 2 bulannya memakai ya kalau lah. Nah itu haram kalau menahan di kantor itu kada apa-apa, itu memang aturan negara sudah. Kalau kada bersurat itu harus ditahan di kantor ya kalau lah. Kenapa? Karena memang pemiliknya ini harus menunjukkan surat kepemilikan. Kada boleh kau menunjukkan surat kepemilikan. Kalau nyenyak lupa kan bawa surat dan sebagainya boleh ambil ke kantor, tapi pulang mah ambil ke kantor ini jangan dipintai duit pulang. Itu ini biasanya datang sudah sidang dulu jangan. Bah, itu kan kawa. Bila orang datang membawa kepemilikan STNK-nya ada, kemudian inya SIM-nya ada, itu langsung julung. Bilanya sidang atau minta damai dengan duit berapa misalnya pungli, itu haram. Itu sama lawan merampas duit orang. Nah, itu. Ada lagi lah. Ya. Apanya tuh nih? Merampasnya mana? Apa yang dirampasnya misalnya? Kalau misalnya pemiliknya misalnya minta ganti rugi, maka tuh wajib abahnya mengganti rugi. Tapi kalau untuk si anaknya tuh tidak ada dosa sama sekali. Jadi dia melakukan pencurian, dia melakukan perampasan, bahkan melakukan pembunuhan, itu tidak ada dosa sama sekali bagi anak-anak. Tetapi yang dikenakan dosa itu adalah walinya. Jadi kalau terjadi perampasan itu yang wajib ganti rugi walinya. Kalau misalnya terjadi pembunuhan itu dia tidak dibunuh. Andainya misalnya anak umur 8 tahun melepaskan pistol, tembakan misalnya dari polisi, tembaknya orang lalu kena dahi meninggal di tempat orangnya. Nah, itu anak yang umur 8 tahun itu dia tidak dikisas bunuh. Nah, karena dia di bawah umur dan dia tidak ada dosa. Tetapi untuk wali si anak itu wajib mengganti rugi penghilangan nyawa seseorang. Nah, berapa tuh satu orang nyawa seorang muslim itu kalau menghilangkan itu sama dengan harga 100 ekor onta. Dan ada kalau kada salah 60 onta yang hamil. Ayo, onta yang hamil tuh harganya bisa 100 juta. Jadi 60 onta yang hamil berapa sudah? 6 miliar lah. 6 miliar. 40 onta yang biasa itu harganya paling 50-60 jutaan. Berapa tuh ya? Habisnya 8 miliar lah.
Nah, 8 miliar itu adalah batas maksimal. Tidak diperbolehkan seseorang minta ganti rugi nyawa seseorang di atas daripada 8 miliar. Karena itu kan orang-orang Arab sana bila nyenang katakanlah hukuman qisas mereka menawar. Tolong keluarga kami yang menjadi pembunuh ini jangan dikisas. Kami berani bayar 8 miliar itu batas maksimal. Tapi boleh di bawah itu, misalnya tergantung kesepakatan. Ikam ada berapa? Kami bisa 1 miliar aja nih, sudah 1 miliar boleh. Tapi kalau ikam berapa ada? Kami ada bisa duit 20 miliar, bayar ke 20 miliarnya tuh kada boleh. Harus batas maksimalnya 8 miliar aja. Nah, kalau di wadah kita kan uang damainya paling 60 juta, 50 juta tuh paling murah sudah nyaman banget. Di wadah kita sini ya kalau penghilangan nyawa seseorang. Tapi penghilangan nyawa yang tidak sengaja. Nauzubillah, Bang ya Allah, mudahan jangan terjadi kepada kita semua. Ada lagi lah. Ya. Mm-mm. Polisi menangkap, kemudian kambing dikembalikan. Nah, setelah kambing dikembalikan sudah selesai. Tidak ada hukum penjara kayak itu nah. Hmm. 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 Ada hukumannya lah. Nang diatur negara sudahlah di dalam pasal-pasalnya tuh. Hmm. Jadi kalau kita mau empati hukum ini, orang yang merampas itu wajib mengembalikan dan polisi wajib membantu untuk mencari si perampas dan wajib membantu untuk mengembalikan kambingnya tadi. Kalau kambingnya tadi sudah dikembalikan, nah itu wajib tuh yang punya kambing mencabut laporan. Kecuali kambingnya tadi berkurang harganya, yang harusnya 5 juta tinggal 3 juta, 2 juta kan. Nah, ini bisa 2 juta ini bisa Anda ganti hukuman 2 bulan kah kurungan, atau misalnya 2 juta ini ganti rugi aja. Nah, itu tergantung kesepakatan antara polisi dengan si pemilik kambing. Ya itu berlaku lah. Ada lagi lah. Ya kalau kada ada kita langsung aja lah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma hdina bihudak wa ba'asna mimman yusari'u fi ridhak wa la tawallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil wal hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.